Díomh chuirde chun stansibh, tá mé seoinniuh má laethanta saoire sa tSín, san áit áras a bheog, sin sráidbhaile bheog, dar bhainam Zhejiang, agus tá sé sin iarthar I gcúige Zhejiang, agus leis go an áit álainn suamhnach í chun in iarna rá, agus daimsigh mé an áit seo ag déanamh an fhí se an bheog, mar tá sé níos suamhnas ná an áit eile tá lán turasóirí ann anois, agus tá siad beagnach glórach san áit eile, ach a cheartún beagnach cuaireamach a dhéantar mar tá sé an sleamhnach agus dan séireach. Is é an áit álainn chun iarna rá. Tá na tithe an dhéantar le dóibe. Níl is gom go bhfuil sé an focail ceart ach féice tá siad is Bothán dóibe iad agus tá siad go hálainn ar fad. Agus istigh sa tiigh, ní bhíonn siad cadaníantar, ní bhíonn siad fuair nó salach, just bhíonn siad tiigh normálta, tiigh de gná, agus an compordach lán le na rudaí nó aimseartha atá le fáil sna tiigh eile. Ach anois tá ag siúláid timpeall an cosán agus dul go dtí an áit das agus féiche an roiach seo nach bhfuil si go hálainn ar fad. Anois siúláid timpeall an cúine anois agus tá sé suite ar bár na sléite san áit seo, agus tá sé go hálainn ar fad nach bhfuil. Tá sé bár na sléite agus is é an céad am I ré an lé go léir nach bhfuil sé ag churbáisteach, so bíonn antá orm leis an aimsir anois, agus déan na muintear an seo, na muintear na háite, déanagí a gcuid glasraí héin ina gádaín héin. Tá sé lán le prátaí, cabáiste, caréad, agus a lán rudaí eile féicear ar na crín seo. Tá sé lán le tortha chomá, agus níl iscom cad iad, tá sé lán le rudaí mar seo. Agus mu scáfaring an lámh chomá. Féach, níl iscom cad iad, agus is é Neamh ar an talamh, níl iscom cad is é rá. Heaven on earth, Neamh ar an crin. Agus san áit eile, siúlóid mé hálainn sormis, san áit eile beidir go bhfuil an roiach níos áilinge, an so mar féach. Tá na sléite lán le bambú, agus níos luaithe inniuh bhí sé anna stormúil ar fad, agus bhí na sléite cruinnithe covered le scamú, agus an droch aimsearach anois tá anatá orainn mar tá sé go das. So chaimid trí nó ceithre lá, ceithre lé an seo ag dul a cuairt go dtí cúpla áiteanna, agus chomh eile sin
agus tréis na rudí seo racham iad ais a bhaile in our gár. Agus ní bhíonn sé róáda as an gcathair mór a hanjó, bhí sé a beidir bhfuil sé timpeall ceithre uair ag tomáint. So tá sé anna dheas ar fad. Tá sé anna súbhnach ar fad. Ní bhíonn sé lán le, ní bhíonn sé cosúil leis an cathair lán le fuam nu agus an lórach. Just cluisiom an isce, an abhainn, an gcúige séada, na fichidí, na canna agus na héan na canna go man. Anna dheas ar fad.